Ача-пӑчапа ҫамрӑксен Эткер пултарулӑх центрӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта республикӑри тӗрлӗ район-хулари вӗренӳ енӗпе ӗҫлекен яваплӑ специалистсем ачасене воспитани парассинчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑйсен опычӗпе Мускавран, Чулхуларан тата Чӗмпӗртен килнӗ экспертсем те паллаштарчӗҫ. Кун пек тӗлпулӑва Вӗренӳ министерстви пӗрремӗш хут иртнӗ ҫул кӗркунне ирттернӗ. Ун чухне специалистсем пӗлӳ парас ӗҫӗн пахалӑхне ӳстерес, вӗренӳ планӗсене хатӗрлес тата укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсемпе калаҫнӑ. Хальхинче пухӑннисем ытларах воспитани темине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парас ыйтусене тимлесех тӑрать. Икӗ кун хушши районсенчи вӗренӳ пайӗсен пуҫлӑхӗсем валли вӗренӳ интенсив ирттеретпӗр. Ҫак мероприятине культура тата спорт министерствисемпе пӗрле йӗркелетпӗр. Шкулсенче компетенци, художество пултарулӑхӗпе спорта йӗркелес тата аталантарас ыйтусене пӑхсах тӑратпӑр. Ҫак ҫул вӗҫне пур шкулта та театр, музей, спорт клубӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак утӑмсем ачасене пур енлӗн аталантарма пулӑшӗҫ. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров пӗлтернӗ тӑрӑх, 270 шкулта музейсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавах та шучӗ мар, пахалӑхӗ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Экскурсовод вырӑнне педагогсене кӑна мар, ачасене те явӑҫтарни усӑллӑ терӗҫ. Ҫавӑн пек тӗслӗхлӗ шкул республикӑра сахал мар. Вӗсенчен пӗри Патӑрьел районӗнчи Тутар Сӑкӑт ялӗнче вырнаҫнӑ. Унти шкулта уҫӑ тӳпе айӗнчи музей йӗркеленӗ. Экспонатсем пухма ачасем те хастар хутшӑннӑ. Вӑл музее кӗрсе курсан тӗлӗнсе кайма пулать. Унта ял, ял халӑхӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ япаласем кӑларса тӑратнӑ. Унта чӳрече наличникӗсем те пур. Унта ӗлӗкхи кукамайсен чӑматанӗсене те кӑтартнӑ. Унта суха пуҫӗ те пур. Пухӑннисем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Кашниех мӗн те пулин ҫӗннине пӗлнине палӑртрӗҫ. Эпир паян миҫе регионти опытпа паллашрӑмӑр. Малтанхи ҫак интенсив пайӗнче пӗр Ульяновск облаҫӗнче мӗнле ҫав пултаруллӑ ачасемпе ӗҫлени ҫинчен пӗлтӗмӗр. Тата Нижний Новгород хӑйӗн опытне кӑтартса пачӗ. Ҫак пуян оборудованисемпе, талантлӑ ачасемпе ӗҫлеме пӗлекен еткер пире тӗлӗнтерчӗ. Кашни пӳлӗмре тӗрлӗрен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ оборудовани пирӗн республикӑра пулнишӗн пире савӑнтарать те мухтанас та килет. Ҫак еткер комплекса хамӑрӑн ачасене, районти ачасене илсе килес килет. Вӗсем те аталанччӑр, хула ачисемпе пӗр тан ӳсчӗр. Вӗренӳ пайӗсен ертӳҫисем ҫавӑн пекех тӗп хулари шкулсенче пулса курчӗҫ. Ачасене пӗлӳ парас ӗҫе еплерех йӗркеленипе кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.